Ceren. Böyle bir elbisem var. Bu kolsuz bir model. Bunun altına giymek için tülle bir bluz yapacağım. Balon kollu olacak. Kalıpları hazırladım ben. Bunun eni 90 santim, boyu 3 metre. Bu tip kumaşları dikerken ayrı bir dikiş tekniği uygulanıyor. Bunun ismine İngiliz dikişi diyorlar, Fransız dikişi diyorlar. Eskilerin temiz dikiş dediği teknikle dikeceğim. Şifon, tül, organza kumaşlar hep bu dikiş tekniğiyle dikiliyor. Ben kalıpları kesip geliyorum. Dikişi omuz dikişlerini yaparak başlayacağım. Bu ön parçam. Ön parçamı açıyorum. Şimdi omuz dikişlerini üst üste getireceğim. Şöyle mandallayalım. Normalde dikiş yaparken 1 santim dikiş payı veririz. Ben yine keserken 1 santim dikiş paylı kestim ama bu sefer şöyle yapacağız. Dikerken yarım santimden dikeceğiz. 1 santimden değil de yarım santimden dikeceğiz. Bunu da şöyle ayarlayacağız. Bu benim makinem. Ayağı şu anda sol konumda. Daha çok iğne konumu olabiliyor makinelerin ama benimki sadece ortada ve sağda olmak üzere 2 tane iğne konumu oluyor. En sağdakini alacağım. Buradan hizalayacağım. Tam olarak ayağın şurası ve iğnenin konumu arasında yarım santim fark var. Ben tam ayağın burasını sıfırlayarak kumaşı vereceğim ve bu konumda dikeceğim. İğnem burada sağ konumda. Kumaşı da şurayı sıfırlayacağım. Ayağın yanına direkt sıfırladım. Böyle dikeceğim. Düz dikiş yapacağım. Yarım santimden diktim. Şimdi yapacağım şey bu dikişi içeri alıp tekrar dikmek. Şöyle kısalttım dikiş payını. Bunu içeri alacağım ve buradan dikiş tekrar alacağım. Bu ütülenebilen bir kumaş değil. Eğer ütülenen bir kumaş olsaydı bunu çevirip ütülerdim mutlaka. Ama benimki ütülenebilen bir kumaş olmadığı için sadece şöyle mandallayarak doğru bir dikiş yapmaya özen göstereceğim. 0,5'lik buradan bir dikiş daha yapacağız. Burası içeride kalacak. Her şey bittiğinde dıştan bakıncaki görüntü şöyle olacak. Gayet temiz. Bir overlock makinesinden geçmiş gibi. Böyle. Ben şimdi diğer omuzu da yapayım. Sonra yine buluşalım. Şimdi de yan dikişleri kapatıyorum. Aynı şekilde yaptım. Buradan sonrası daha kolay. Çünkü hatırlarsanız ilk başta kumaşın yüzünden ilk dikişi yapacağımı söylemiştim. Bu kumaşın yüzüne gelecek yer. Burayla aynı taraf olunca dikişin de buraya geleceğini anlıyoruz. Yani buradaki yüzle ilk başladığımız yerle buradaki dikişe ilk başladığımız yer aynı olacak. Yani kumaşımızın yüzü bu tarafı. Aynı şekilde şimdi buraları da halledeceğim ben. Buradaki fazla ipleri kesmedim henüz. Bundan sonra yapacaklarımı anlatayım. Kalıpta ben kolun koltuk altında yığılmasını istemedim. O yüzden kalıp çıkartırken kol fazlalığını buradan sonrasında verdim. Buradaki görüntü temiz olacak. Buradan sonra bir balon kol efekti olacak. Kalıpta zaten bir işaret vardı. Onun yerine ben burada da bir işaretleyeceğim. Şurası. Burada. Evet. Yani büzgüleri buradan sonra başlayacak. Buradan aşağıda büzgü olmayacak. Arkada da buraya denk geliyor. Büzgüler buradan buraya kadar olacak. Burası temiz kalacak. Onun dışında aslında yakaya saten biye geçirmeyi düşünmüştüm ama kumaşım çok ince. Elimdeki satenler de çok ağır. Bunu ağır bir biye geçirirsek sarkma yapacaktır.
Sarkma yapmaması için en az bunun kadar hafif kumaş bulmaya çalıştım. Tabi bu da astarlık kumaşları çıkardı önüme. Böyle 2 tane astarlık kumaşım var. Yani biye olarak bu kumaşı kullanacağım. Yakaya geçireceğim. Kolu kestim ben. Kol başını şuradaki pembe mandallı yerler, kalıptaki işaretli yerler. Büzgü bu ikisinin arasında olacak. Sonra burada makinenin en geniş dikiş adımıyla 2 defa buradan dikeceğim. Buradan başlayarak öbür uca kadar yan yana paralel 2 dikiş alacağım. Sonra buraları büzeceğim. Böyle olacak. Ve bu şekilde kol takacağım. Buradan sonra büzgü yapmayacağım. Ve yine buradan sonra da büzgü yapmayacağım. Büzgüyü bu iki aralıkta vereceğim. Şuralara geçiyorum ben. Lastik takacağım şimdi. Şu anda kol ucunu yapıyorum. Kol ucunu çevirmeyeceğim. Çünkü bu akan bir kumaş değil. Bu lastiği alıyorum. Ve ayağımın ikisinin ortasından şöyle geçiriyorum. Yapacağım şey şu. Aslında bir tünel oluşturacağım. Bunun üstünden zigzag dikiş yaparak geçeceğim. Bu yöntemle kolun sıkılığını kendimiz belirleyeceğiz. Burada lastiğin üstüne gelmeden dikiş yapacağım. Makinenin ışığını açayım ama volanla çevireyim. Lastiğim tam ortada. Yapacağım şey şu olacak. İpler lastiğin çevresinde. Lastiğe asla batmadan sadece çevresinden bir dikiş aldım. Gördüğünüz gibi bayağı büyük şu anda bana. Koluma gelecek şekilde bunu gereceğim. Bu arada bu en son yapacağım adım. Şu anda ben bunu yapacağım ama sonra tekrar açacağım. Çünkü diğerlerini bu konumdayken dikemeyiz. Şu anda sadece göstermek için yapacağım. Sonra bunu yaptıktan sonra böyle alacağız. Kolumuzun genişliğinde gelince sadece burayı düğümleyeceğiz. Kol ucu böyle olacak yani. Şimdi ben bunu geri açacağım. Birkaç sıra daha yapacağım. Bir önceki dikişi hizalayarak dikeceğim sadece. Yine zigzag ayarıyla dikeceğim. Ben bunu arttıracağım. Sonra yine bitmiş haline bakarız birlikte. Şöyle hemen yanından bir sıra düz dikiş alacağım. Sonra burada kalıptaki işaretli yerlerden büzgü yapacağım bunun yardımıyla. Bu lastikleri çekerek kolumun genişliğinde olacak kadar küçülteceğim burayı. Şimdi tekrar bakalım. Bu genişlik güzel. İlk önce birinci sıradakileri düğümlüyorum. Sonra ikinci sırayı düğümlüyorum. Bu arada kumaşı yüzüne çevirdim. Lastikleri yüzünden alıyorum ben şu anda. Yani lastikleri diktiğim yer değil de diğer taraftan düğüm alıyorum şu anda. Ben buradan bir tane dikiş geçene kadar ne ip keseceğim ne de lastiği keseceğim. O yüzden biraz karmaşık görünüyor olabilir. Ama sıraları takip edilirse karışmayacaktır. Bütün iplerim ve lastiklerim bu tarafta olduğuna emin oluyorum. Sonra burada şöyle dikecek kadar yer açıyorum. Yarım santimden dikeceğim. Burayı komple kapatacağım. Sonra çevirip tekrar bir yarım santim yapıp aynı dikişi burada da uygulamış olacağım.
Şimdi bu adımda buradaki ipleri keseceğim. Şuradaki dikiş paylarını da yine küçülteceğim. Ve bu oldu. Şimdi kolunu geçireceğim. Burası kol. Bütün dikişleri kumaşın yüzünde yaptık. Bu dikişte kumaşın yüzünde yapacağım. Kumaşın yüzünü buldum. Burada. Artık şu iplerden biraz kurtulabiliriz. Kumaşımızın tersini içine koyacağız. Kolun tersini. Yani tersler içeride kalarak dikiş yapacağız. Kolun içine tam yerleştiğine emin olduktan sonra bu kolu büzmek için kullandığımız dikişi çıkartacağız. Burada tepe noktasını birleştireceğim. Sonrasında gerginliği ve büzgülerin ayarlanmasını yapacağım. Böyle büzgüleri eşit eşit dağıtacağım. Buralara da mandal takıyorum. Şurada çok az bir germem gerekiyor. Hemen dönüyorum. Çekerek birazcık gereceğim. Buradaki büzgülerin bir yerde birikmesinin önüne geçmek için şöyle büzgüleri dağıtıyorum. İğnem yine sağ konumdayken dikiş yapacağım. Büzgü için kullandığım dikişi açacağım şimdi. Bu ipleri çekeceğim. Birkaç yerden kesersek zaten kendini bırakacak. Başka kumaş olsa çekerdim ama bu kumaşı yırtabilirim. O yüzden çekmiyorum. Şimdi yine dikiş payını küçülteceğim ve çevirip yine yarım santimden keseceğim. Yine koltuk altından başlayarak dikiyorum. Yaptığım en eğlenceli şey olabilir. Şu özellikle kol detaylarını yapmak çok eğlenceliydi.